mon cher Jeff, il se passe des choses quand même aussi. Oui. Quand même. Dans la ville, et alors pas vraiment dans ma chronique. Mais merde, c'est loupé quoi. Ça c'était une transition réussie pourtant. Non. Bon. Un peu quand même. Je commence ? Oui, bah vas-y. Résumé des épisodes précédents. La scène se passe à Toulouse dans les couloirs du Capitole. Ah, tu vois quand même. On y trouve en général le maire de la ville flanqué d'un adjoint séminaro-militariste, ex-chevènementiste digne de la droite dure la moins digne de l'histoire, quelques chiens, une déboutée mère de Montauban qui fait passer les nazis du Front National pour des gentils, et un pingouin chinois et mexicain. Chinois car il est né en Chine, et mexicain d'accent, allez savoir pourquoi. Le problème avec les pingouins, c'est que ça s'accroche à une plaque de glace, ça dérive, et à la fin, ça sait plus d'où ça vient ni où ça va, comme moi en ce moment, là par exemple. Je me perds un peu. Si quelqu'un pouvait m'aider à reprendre le fil de l'histoire, ça m'arrangerait grandement. Non. Non, personne. Ah oui, non, moi j'en étais au pingouin. Il s'appelle donc Pinguino. Attention, retenez bien cette chronique, elle fera date dans l'histoire des grandes révélations. Pinguino donc est un pingouin qui prend le contrôle du cerveau des autres pour en faire à peu près ce qu'il veut. À peu près car, comme il préfère picoler des mojitos sur son iceberg, il est assez irrégulier dans les prises de contrôle cérébral. Mais des cerveaux, de qui prend-il le contrôle, me direz-vous ? Oui. De qui ? De qui ? Mais de qui ? Ah voilà, merci. On a répété. Eh bien, du cerveau de quelques salauds dont il a la modeste prétention de faire échouer les sinistres projets. Par exemple, Pinguino a un jour pris le contrôle de Nadine Morano. Actuellement, il est en mission dans le crâne même parasé de Brigitte Barège, la sinistre de Montauban. On ne devrait jamais épargner Montauban. Aujourd'hui, je peux vous l'avouer, et là est la révélation, Pinguino, c'est moi. Oui, non. C'est moi. C'est moi qui ai créé ce personnage, c'est moi qui prends cette posture étrange, même pas radiophonique, parce que je suis finalement très pudique et que j'ose pas écrire vraiment sérieusement que je voudrais vraiment que François Hollande disparaisse vraiment de la surface du globe. Je voudrais vraiment que Jean-Luc Moudingue se casse une jambe dans le métro en allant à la messe. Je voudrais vraiment que Brigitte Barège se fasse bouffer par son Rottweiler la nuit dans son sommeil. Je voudrais vraiment que les patrons qui nous exploitent tellement que le mot en devient faible, et puisque travail et précarité c'est le sujet du jour, je voudrais vraiment que ces enflures connaissent un jour le froid, la faim, la misère, la peur du lendemain, la vraie, pas celle des bourgeois, qu'ils soient balayés d'un revers de la main par un chef méprisant. Je voudrais vraiment qu'on les pende haut et court sans sommation aucune et on enverra la facture de la balle aux familles comme en Chine. Voilà ma solution au travail et à la précarité. Désolé Manuchon. Qui a dit qu'on pouvait pas envoyer la facture de la balle à la famille d'un pendu ? Je fais ce que je veux. Et pour fêter ça, on décrétera sans attendre une 6e semaine de congé obligatoire. 3 jours fériés supplémentaires pour lesquels on trouvera bien un prétexte laïque. Une augmentation de salaire, je vous laisse calculer de combien vous avez besoin. On décrétera également du bien-être et du progrès social pour tous. Oui, je pense à vous, les gosses de riches qui allez connaître l'école publique gratuite et obligatoire. Vous connaissez pas votre bonheur, bande de petits merdeux, même pas nés, qui viendront nous commander dans 20 ans. Fumier de gosses de riches. Vous allez connaître le travail et la précarité, on va vous offrir une santé. Ah ! Ça fait du bien. Mais de quoi parlions-nous déjà, ma chère Josiane ? Disais-je donc, de quoi parlions-nous déjà, ma chère Josiane ? Il me semble, mon ami, que vous vous perdâtes en conjecture et j'avoue ne pas être tout à fait sûr d'avoir bien entendu votre propos. Désirez-vous un sucre dans votre ciguë, très cher ? Oh, mais avec vos joies, mon chou, avec joie, il est temps pour moi d'en finir. Je ne vous remercierai jamais assez. Quand vous enverrez la facture de la balle à mon mari, pensez à mettre le bon taux de TVA. Vous savez comme sont les fonctionnaires des impôts. On jurerait que notre argent leur appartient. Allez, travail, précarité, même combat. Ne nous trompons pas d'ennemis, nous sommes le peuple, ils ne sont rien. Reprenons le pouvoir. Vive le 1er mai. El pueblo unido jamás será vencido. Tournée générale. Mais il me semble que tel un pingouin mexicano-chinois sur son iceberg, j'ai encore dérivé vers des chemins obscurs. Ah, si vous saviez, je m'en veux tellement. J'aimerais que vous compreniez combien l'absurdité de la vie n'est qu'un chemin comme un autre et qu'elle ne nous empêche pas de revendiquer une dignité marxiste-léniniste légitime. Je ne souhaite rire et faire rire que par pudeur. Le micro devant lequel je me tiens devant vous est le symbole de ma timidité militante.
Donnez-moi un fusil et vous le regretterez. Mais ne le prenez pas personnellement. Au fond, c'est pour votre bien. Si je le pouvais, je ferais l'amour à la terre entière. D'ailleurs, le 1er mai, on devrait faire l'amour avant d'aller manifester. Si je pouvais, je fabriquerais des confitures moins liquides, mais j'en suis incapable. C'est comme ça que je les aime. Arrêtez-moi maintenant ou je continue. Je continue. Vous avez vu combien ils nous narguent? Vous avez vu combien ils nous narguent, les fronteurs socialistes? Travail, précarité, absurdité. Il faut exfiltrer Gérard Filoche du PS. Travail, précarité, qu'est-ce que j'attends pour foutre le feu? De ne plus avoir peur de plus avoir peur du feu, probablement. Et d'ailleurs, c'est une très bonne raison, mais elle n'est pas suffisante. Arrête-moi, sinon je continue. Arrête-toi. Il me reste du temps? Oui? Oui. Ah oui, eh ben, il me reste du temps, c'est du luxe. Un 1er mai. Alors j'arrête. À bientôt. Bravo. Jeff.